Siostra kierowcy, który mnie potrącił, jest policjantką w Rzeszowie. Od początku były jakieś mataczenia. Nawet lekarze wypuścili mnie do domu, pisząc w papierach, że wyszedłem w dobrym stanie, podczas gdy nie mogłem sam stanąć na nogach. Dopiero po wzięciu adwokata i zrobieniu badań prywatnie wyszło, że kolano będzie musiało być operowane. Sprawca wypadku zgłosił się do nas po publikacji nagrania i zażądał, abyśmy je skasowali, ponieważ nie wyraził zgody na jego udostępnienie.